Mariniers huntu ku unidatnan di polis awe a finalisá un entrenamentu di tres dia. A krea un senario pa diferente kuerponan tèst nan abilidatnan pa atendé ku situashonnan di perturbashon di órden públiko. Den e kaso aki un senario fiktisio kaminda dos grupo a konfrontá otro reklamando tereno. Ora intermediashon no a duna resultado, kos a kuminsá bai fei man i mester a pidi asistensia. Minister di Hustisia a para na banda observa con unidadnan di polis cu asistencia di cuerpo di mariniers ta atende cu e situacion cu na dado momento a bira basta intenso y te hasta violento. E idea ta pa e cuerponan aki traha hunto y haya confiansa y stimula cooperacion pa por funciona bon den un situacion real. Despues di e training lo evalua eficiencia di e cooperacion. Gisteren heb ik een hele volle dag gehad. Met, uh, zaten wat hoog in de geweldspiraal. Dus uh, wat meer weerstand en uh, wat harder geweld. Dus met gooi van voorwerpen, banden en blokken. vandaag speelt er een scenario dat het gebied achter ons, dat, is, dat behoort toe aan een bevolkingsgroep. Alleen een, we spelen dat een aantal rijke investeerders deze grond willen opkopen. Waardoor de mensen moeten gaan wijken. Nou, die komen dus uiteraard in protest. En die groepen gaan elkaar treffen. Dus uh, ja, er komt een soort onderhandelingsfase van uh, mensen. Uh, ja, de, de, partijen moeten proberen escalatie te voorkomen. En is er toch escalatie, dan moet men proberen de, de, de orde weer te handhaven. Het probleem is dat veel mensen van buiten met veel geld, hopi plaka, hier dit stuk land, wat al vier generaties in het bezit is van de familie Maduro, hebben gekocht. Dat zeggen ze op papier. Maar het is van ons, wij wonen hier. En niet alleen ik, mijn gezin, maar heel veel andere mensen. En nu willen ze hier hun bouwplannen die al jaren bestaan realiseren. Vandaag. En dat willen wij voorkomen. Zij mogen hier niet komen. Ze, op andere plekken zijn er genoeg, genoeg. Laat ze daar bouwen, niet van ons, niet onze grond. Tin un scenario awe caminda cu tin confrontacion entre dos grupo y aki rato bo ta mira con e actuacion di polis y diferente otro autoridad di seguridad lo actua y esaki ta significa cu ta un training caminda cu nos ta prepara pa actua contra cualkier eventualidad. Mi ta kere cu un cos importante pa realisa cu nos a pasa den algun scenario unda nan tabata na momento cu nos a nos tin problema cu e na prison y nos a haci training, e bon e treino esey tabata realidad. Anto loke nos a realisa e momento ta cu ta tin cierto cosnan cu nos no tabata tin hopi bon bon control. E hecho ey a buta cu nos a sigui train y cu nos awor aki ta prepara pa si algo pasa, nos por actua y nos sa tambe ken tin cu haci kico y con por conta riba e loke ta sosten di diferente gruponan. Dus wat wij doen is hier blijven. En waarom blijven we hier? Omdat we hier horen. Dat is precies het verschil tussen jou en mij. Ik hoor hier en jij komt hier als een beetje als de patser met die... Nee, maar wij hebben eerst betaald. Wie ben jij? Wie ben jij? Ik ben John. Nee, nee, nee. Zet die zo. Zet die zo. Stil, ik ga, stil, ik ga het nog even één keer uitleggen. Aki nan mi ta mi cas, un caminda aki, aki nan. Sali for nos tereno, wij hebben meer geld dan jullie, kom op, eruit, eruit. Wij geven hier de opleiding Beteug van Woelingen aan de Nederlandse mariniers. Dat doen wij ook op Curaçao aan de landmacht die daar zit. Het is een drieweekse opleiding. Daarbij leren wij mensen, ja, het woord zegt al, het beteug van woelingen. Dus openbare ordeverhaal, dat kan heel laag zijn, dus helpen bij een orkaan, hulpverlening. Maar dat kan ook zijn als de openbare orde dusdanig verstoord wordt dat ja, de lokale politie problemen heeft om het in hand te houden. Kunnen Nederlandse mariniers daarbij assisteren. Fucking no ta husto, brother! No ta husto! E trainer aki, bo tin cu haci nan continuamente na bo sa, Cuerpo Policial ta un cuerpo cu banda di hecho cu nan ta nan nan ta train, nan ta tur dia ocupa cu e trabou cu nos tin cu nan tin cu haci. E militarnan tin pa loke ta esaki hopi mas oportunidad pa train, pero nan por prepara e scenarionan mucho mas miho cu A nos por prepara esaki den Cuerpo Policial y door esey nos ta haciele hunto y na momento cu nos mester conta riba cualke un di e teamnan aki nanan, nan ta e train hunto cu otro tambe, anto nan sa con nan mester actua. je doen? Arma blanco, mientras tanto a bay sconde den e edificio y ta un edificio basta grandi. Ja, de mariniers moeten ook gecertificeerd worden. Dus twee keer per jaar moeten ze komen even naar Nederland te kijken of ja, ze nog voldoen aan de eisen. En tegenwoordig zoeken we ook de samenwerking op. Dus met de KPA, de K9, ja, om goed samen te werken. Het is, dat zijn ook de partijen die in de werkelijkheid ingezet worden. Die als eerste zullen optreden. En het is goed dat de mensen elkaar kennen, dat ze vertrouwen hebben in elkaar en ja, daardoor goed samenwerken. Na momento ku nan bo tin dus un senario akinan, pero tambe bo tin e struktura di SGBO, kaminda ku tin un grupo di alto funshonarionan den un komandokamer, kaminda ku nan ta dirigí un dado momento e aktuashon di kuerpo polisial i otro servisionan polisial, ME i tambe e grupo di hustisia ku lo sostené nan aki rato. Esei ta wòrdu dirigí for di un otro sitio i nan tin ku bai demostrá mas oro tambe si tur kos ta bai bon. Ta bin un evaluashon na final i mester bai mira si tur kos ta bai bon, si nan a komprondé Bon, basá riba e komunikashon ku tin kinan loke ta sosodé i si e komunikashon aki a bin over bon na nan, si nan a perkurá pa e hendenan yega na ora pa prevení ku e kos akinan por eskalá i pa ménos daño wòrdu hasi ku ta posibel. Pues, na final tin un evaluashon i e evaluashon klaro ta loke ta e kos mas importante pa nos aña. Dos biaha pa aña Ministerio di Defensa Hulandes ta revisá si Kuerpo di Mariniers den nos region ta kumpli ku normanan manera mester ta. Un tim di ministerio aki ta bula bini regularmente pa duna seshonnan di training di tres siman na personal di Kuerpo di Mariniers. Den e ehersisio di e ultimo tres dia aproksimadamente kuarenta marinier, esta un peloton, a haña training. Den kaso real lo por haña asistensia di Kòrsou tambe kaminda tin otro peloton stashoná. Den kaso ekstremo lo por hasta aktivá Marisosei Hulandes tambe.